can dych chi wedi gwneud i ni heddiw, sef lliwiau, yn sengl newydd spondanlli, yndi? Sengl newydd spondanlli, yndi, oedd ar yr album Tincian sydd allan ar y 12fed o Fai. Lliwiad i'r trac cyntaf oedd ar yr album a hefyd y sengl, felly, ie. Yeah. Deitha i chydig bach am yr album yma, achos mae wedi bod yn broses eitha hir i recordio fo, ond rwan, da ni'n mynd i gael gweld yr album o'r diwedd, yndan? Fydda'n disgwyl i just go i allan. Mae wedi cymryd eitha lot. Mae wedi cael ei recordio dros amser eitha hir. Dwi'n meddwl, oedd yr excitement o, da ni'n sgwennu caneuon newydd a mae yna gyfeiriad eitha gwahanol yn mynd i nain bach. Felly bob tro o'n i'n sgwennu rhyw 2 neu 3 can a dwi'n mynd, mae rhaid ni recordio nhw, mae rhaid ni recordio nhw. A oedd hynna'n golygu bod ni'n sgwennu recordio 3 yn Gaerdydd, wedyn sgwennu 5 arall, recordio nhw Bethesda. So oedd o'n broses eitha patchy. Da ni wedi gorffan hi a di mixio hi a di mastro hi ers misoedd, ond mae dal yn cymryd misoedd i ddod allan. Felly mae'n eitha rhwystredig, ond dwi'n falch o ddeud fydd hi allan reit handi. A hwn di'r album gyntaf i chi sgwennu'r caneuon i gyd iddo fo, yn hytrach na wneud fersiynau newydd o hen caneuon Gwerin. Dwi'n iawn i ddeud yna? Wyt, ie, iawn i ddeud hynna. Achos oedd yr album cyntaf yn caneuon Gwerin i gyd ac fersiwn ni o'r caneuon Gwerin adnabyddus yma. Ond maen nhw fatha hen caneuon, dwi'n hen ffasiwn yn y ffordd. Dyna di ddylanwad dim yn ffordd? Ie, yn sicr, mae'r dylanwad o ran y sgwennu, o ran y geiriau yn dod o hen storis. Maen nhw gyd yn storis, maen nhw'n storis unau'n autobiographical neu'n storis dwi wedi clywed gen bobl a dwi wedi reid nhw mewn can. Ond o ran yr gerddoriaeth cefndirol, mae'r hogiau fewn i dub neu rock, neu o ran yr influence o'r cerddoriaeth ddim yn dod o ochr Gwerin. Sut ti'n ffeindio y broses greadigol? Achos yn amlwg, da chi'n gwneud bob dim mwy neu lai eich hunan o ran da chi'n rhedeg nain bach fatha busnes, da chi'n sortio bob dim allan eich hunan o ran yr amser recordio blaen. Wyt ti'n gweld un elfen yn dod o dan straen oherwydd bod ti'n gorau gwneud bob dim? Mae'r broses o fanage o dy hun a gorau sortio dy gigs allan dy hun a just trio hyrwyddo dy hun yn cymryd drosodd yr ochr greadigol. So mae mat a fi yn aml yn dweud, pam da ni'n gorau wneud hyn, dwi jyst eisiau eista chwarae gitar, neu ti'n cael digon amser i sgwennu a bod wneud y pethau ochr creadigol, achos mae bob dim arall, achos da ni angen mwy o fatha managers a agents a falle yma'n Cymru mwyn i ni medru fatha setlo'r yr ochr creadigol. Da chi bellach wedi ffeindio label, sef Real World, a gafo chi fynd lawr i studios nhw yn Bath hefyd, do, i wneud rhywfaint o mixio a recordio? Oedd o'n ffantastig. Mae'n un o'r studios gorau yn y byd, felly oedden ni jyst yn cadw cerdded rownd y lle mynd, da ni'n heiddi hyn. Dwi'n mond yn chwarae piano fo un bus, diolch yn ffair. Sgil i hynna. Ond mae yna sgil i hynna hefyd. So oedden ni teimlo'n eitha overwhelmed, ond oedd o'n bril. Mae nhw fatha teulu yna. Mae'r record label yn bobl anfarwol a mae o'r just kind of match made in heaven mewn ffordd, achos da ni fel teulu yn nain bach a da ni angen pobl o gwmpas ni sydd yn ar yr un lefel â ni. So mae'n gret mewn ffordd. A mae jyst yn golygu bod yn cerddoriaeth ni efo'r cyfle i ni fel nain bach i'r cerddoriaeth gael ei glywed dros y byd i gyd mewn ffordd.